Ini nih kayaknya alamat khusus kita nih. Gede juga nih. Boleh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapaknya kayak orang nggak ada. Lah, ini orangnya orang itu siapa ini? Mati. Kan sampai orang minta-minta ini ya. Oh, bener ini. Tanya aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, nggak juga ya. Nah, iya bang. Saya kan udah bilang bang orang nggak ada. Nah, kalau orang ada apa sama mati? Iya. Punya kantor bang. Nah, iya maksudnya saya mau ada perlu sama abang ini. Eh, mau dulu sama saya. Ini mau saya dulu. Jadi begini bang, saya pengen belajar gitar. Oh, saya mau belajar gitar. Iya. Lah, terus lu ngapain? Nah, ngomongnya pakai diambil. Bagaimana sih? Aku mau belajar gitar bang. Di sini teh. Oh, aku mau belajar gitar. Masih orang asing dulu ya. Gini bang, Ya. yang belajar teh bukannya aku. Oh, yang belajar bukan aku. Bukan, tapi lu. Oh, yang belajar lu. Nah, iya lu baru ketemu. Terus saya apa? Lucu gue sama kamu juga. Lah, abang bang yang ngajarin saya. Oh, jadi lu sini teh pengen belajar gitar. Betul. Ngomong apa dari tadi? Saya disangkain gue bakar menyan kali dari tadi. Terus kapan saya bisa belajar ini? Lah, lagi bisa langsung belajar lu. Wih, bener bang? Lah bener. Iya bang, soalnya saya udah pengen banget, ini udah kebelet banget biar pinter ngocok gitar ya bang. Saya, oh ini dulu cuma tapi kalau lu bisa. Ya gua bisa, bagaimana tuh bang? Ya udah, sekarang lu kerjain dulu masih dulu dah. Ini dulu ya. Itu bakal pinter nih. Lah, percaya lu ngomong lu tahu kan ini yang jago main melodi. Wah iya bang, tenang aja bang. Emang tahu lu ngajarin siapa? Apa bang itu? Nggak tahu, lu juga nanya lu kan. Butuh gue serang, bener ngomongnya. Udah tungguin di sini aku ngomong gitar dulu. Saya begini terus nih ya. Ya begitu ge, tungguin. Iya. Penting gua pinter nih main gitar. Jangan kan begini salah. Bulan begini terus. Iya. Lah, gimana lu belum? Pas mas bang ini. Udah siap lu nih mau mahir ngocok gitar? Wah, siap bang. Dari tadi udah siapa? Nih, kalau pengen tahu caranya, lu lemesin dulu begini, Ya. jari lu. Nah, ini lu tungguin begini, lu buat kocok begini aja gitar bang. Buset, bukan begitu bang, ngocok teh. Lah bagaimana? Dimainin. Oh, dimainin. Mungkin dulu. Ujung bukan dimainin gitu, dipetik, dipetik. Bilang dipetik dari tadi. Ini kan, ah, sebenarnya bisa maksudnya bang ajarin gua. Kalau mau orang, gua di sini belajar bang. Oh, mau tadi. Walaupun bener.